Ни хәл? Әйбәт әле. Кайда булай? Әйтмим. Әйт инде, зинһар. Алсу, син бит авыл кызы. Шауга салып кая бара бар. Тыр! Шәңгә? Кара әле, ничек белдең? Ярар инде. Самат. Ал әле мине үзем белән. Мин уйларга бармыйм. Мин сиңа ярдәм итәрмен. Кирәкми. Ауылда яшәп урманга да чыккан юк бит. Кем тота? Бер үзем куркам. Курка торганы шул син. Карышыга кайдасың? Ярар инде. Мин сиңа кеше жишермін. Түш қазір ұл. Әгер өзің бірін алмасаң, бүтін урамға қышқырам. Ұшам сиңа. Әде, но. Дилбер! Дилбер! Хәлләр ничек? Әйбәт. Синеке әйбәттер. Тек Саматны кынашар. Нәрсә булды? Әйдә утыр, барғаш күрерсең. Тагын шул Мейнур, шак кына үзеңне төрмәгә утыртмыйча калдылар бит. Юкла инде, шынлап әйтәм. Башыма тай китмәгән бит. Әйдә утыр, ясың булыр. Анда урман буенда Самат белән нәрсәдер булган. Әйдә утыр. Әйдә тизрәк. Чәчәкләрнең нигә кирәге бар? Үзе бирер кешең булмаса. Чәчәкләрнең нигә кирәге бар? Үзе бирер кешең булмаса. Нәрсә соң ул утта янган кояш? Үз кояшың балкып тормаса. Нәрсә соң ул күктә янган кояш? Үз кояшың балкып тормаса. Самат. Самат. Матырмы мин? Чәчәкләрдән бик матур. Ә беләсең килсә, бу мәхәббәт чәчәге. Базар яратып ашый. Ой, нинди син? Нинди бар? Бер уй бер шимене. Нигә килдең кәсин монда? Үзеңнән генә күңелсез булмасын дип, сөйләшер сүзем дә бар ие. Сөйләшер өчен монда кадәр килмиләр. Монда беркем дә юк. Без икәүдән икәү генә. Я, сөйлә, тыңлыйм.
Сама. Мен сенің атыңнан болса да ұшынмы? Неге ашысың? Әділбер. Анысы біздің еш. Шол деклім өліп ератасың. Менің қойсы жерім кейім. Яқшы рақ пәлі. Алсу, ішкі дүнияң ешек. Ішкі дүнияң білен ирақ кете алмасын. Мен Камиль әшкен саты үзілем. Гүлнұр, неге алып келдің сен мені мұнда? Қазір көрерсің. Әлі қоян үзілемі. Алсу, жәк қығармайынды. Алсу. Алсу. Әне қара, кел. Көресің мұ? Дилбер, тукта! Дилбер! Дилбер! Тукта! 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 Саматнан саңа шыны зылаштың? Кім сұрады сені? Кім сұрады? Дилбер! Бұл үйлердің мотоцикл түгіл ме? Әйе шыны қы? Нишләп ері екен оманда? Әне, не ішләп ері? Қамиләшкен зат ташымда. Дилбер, бұлды. Тұнышла, не мә? Өзімдігіне қолдыр зинхар. Бір өзімді мә? Әйе, бір өзімді. Неші қойтасың? Қойтырмын, бір шылма. Үлмір, кейт. Неге кейфің жоқ? Ауырмайсыңдар еш? Жоқ. Самат білен сөзге келмеген сіздер бейді? Жоқ. Қазым, яныма келем. Негедір көңілім ашқына қайырлыға болсын. Қызым, мені олар менің әбенің түсі. Мен сеңа, сен қызыңа берірсің. Рахмет, Дани.
Дөне, не болды? Йоқ, былай ғына. Қызым, мен үйреткен мінәжетлерінің бірсін жырла әлі. Иде башқа уақытта, Дөне. Жырлауынды іштесім келген еді. Иртеге, ярай ма? Ярай. Насып болса. Қызым, анда түбәтай бар. Алып бір әлі шуны. Қызлар түстерін қачабыз мұсым? Сен шақырға жығалы олла түшмеше болмаз. Мына-мына. Алиулла бабаңа берерсің. Мен оларға бармайым. Мен... Аңлашыла. Маңғай көзіп көрген нәрсе, көңіл көзі білен тұры келінбей. Аңламадым де әне. Уақыты жеткеш, аңларсың. Тексің болмасын. Бұл кіші дегенің өз башымнан кешірмеші аңламеш ол. Бізді ешедік. Тәйіңіне қойшан берерге? Өзің біліп берерсің. Дөәне, ауылда Ғалиулла бабай білен сенің тұрында әлі ненде еміш-мемішлер ері. Әшінліқта нәрсесің? Шынлықта ялғыш, язмыш, әм тұрмыш. Тәкі мен ойлаған шабылды. Гүлжамал менекі. Әу бит әлі бүтін өк сенекі түгіл. Бұршылма. Мұндан ол бір қояда кет алмаз. Байда әшіп көй. Дөәне, дөәне еді мені жет айтам. Бәрекет олайым дейсән, әжірін табайым дейсән, жәннәт әхлі болайым дейсән.
дисен, укыртен кишен Кур'ан, жаннат ахлы булыйым дисен, укыртен кишен Кур'ан. Дани! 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 Бүгін ертегі аттестат ала. Оқырға кетсін. Балашаға төгіл жеткен қыз. Мен де ашылай шығып кеттім. Міне есен сау. Әмине, біз бі тәлі түгіл күне ханымына сәшілерге жиынғанын білмейбез. Аңа қазір біз келе. Сен ойлап қарар. Көз алдыңа кетір. Әтесі бола тұрып, ғайылесі бола тұрып. Қыз бола ял қызы бір үйде ерші. Долай тұрақта көппе ешедім, үлмедім. Әмине, онда шәхәр. Мұнда ауыл, дербер бұны мұнда, біздің біле тұрға тиер. Тынышылап, қына рахатләніп, кіне еші башлаған едік. Әмине, дербер менің қызым ол. Шолай мұны? Бұл әмине жетті. Қойтарам дей. Әсен? Оқырға кетсін дейм. Ау? Қойтарам дей. Әсен? Нәрсе мен? Янына сілешірге барам дейді. Әлке ризалашмаз. Ормалай шойығына бұлсын, иді. Сәмісіз. Ой, Алла. Тағы нәрсе болды, Зәки. Детектив, папуас, сәлем. Сыра кірді. Бәлкі бұр әнәдір. Құны дұғы осын ғо. Елің дағы оның ғой. Құтыр яна келдім мен. Мен қазір тезгін аматур еттіріп, гөт білен сіртеміз де. Бәйләп қой, микроб кірмәсін. Микробқа микроб деймей. Микроб тұрды елді ға! Мә, бар, дүйіне апай, болғын. Ақағаз? Нен дей қағаз? Өлді дей. Тек күн тұрды елдің ба, бүтін әкір ақытласын. Нек, дүйіне бақытылыста әске ерамай деген, мен бет қарманы бұқыл бәсілей алмайым. Зәке, бар, қой, бар. Кесемізді атамыз қазір. Зәке, тұрды, бармаған ұрғын ешесіне, папуаз. Сепаңа папуаз Зәки дейлер? Е, әйтенді? Бұлай болды ол.
кишлерден ят. Еп еш кыз бала бір елгіз ешеп ята. Эйде иге кой. Неге дешмейсен? Әмин апа, бойыны саттырмақшы боламы? Йоқ, нысилап отырма енді қызы. Дәуәне негіз бітсе, кіші юғала деген еді. Әмінім юғаласым келмей. Юғалмасын, қызы. Менім иге тұтынырға ойлағаным йоқ. Қойтасым? Әмин апа. Оның біле сүйлешінген, қызы. Ярар. Мен ойлармын. Сен жоққа созма енді қызым. Мен бүгін қойтсаң да риза. Әти, ертеге шығарылыш кешесі. Келесің ба? Мен... Мен ішлерімді жойлармын да қызым. Тырышырмын. Оф, балай. Ертеге әйбір башымнан шықмай бетәлі. Нишергесің. Слушай, сен бұл айт. Вақытым жоқ. Таңлайым. Әтең келді ме? Келді. Сөйлештіңіз бе? Сөйлештік. Нәрсе қойды дейді ме? Дейді. Әсен нәрсе дейді? Нәрсе. Ойлап қарармын дейді. Ойлап қарай ол емеш. Ойлысы да жоқ. Әгер де ол жаққа қайта қалсаң, рахат көрермін деп үмітленмеген. Мен сені күн көрсетпейін. Сен мені білесің. Тамұқта яшайсың келе екен. Қойт. Рахим ет. Аңладың ма? Әмине апа. Дүние барында өз орнына қоя ол. Біз көресің, кіші көрмей. Әмі? Сілешесі сөз бар еді. Әзір, Фируза. Әзір. Е, не емішің бар, Фируза? Емір сенің жеміш тұрында. Тоқтали, ненде жеміш тұрында сілесің сен? Хатының әменең не айтам? Нәрсе болған менің әменеге? Сен жүрек қыланасың мәлі, шынапта білмейсің мі? Қарады, Фируза. Бұлайда баш, қатқан әймі. Аңлаты бірақ мотор еттіріп көне сүйлі әлі. Сенің ана әтіңні, менің ата әт білен еруден тұқтатырға керек. Фируза, сен ненде етілер тұрында сөйлесің ол? Бізді кілер ері демейсің. Әтілер ме? Аяқлар болғаш дейлерінді әлбетті. Әге әтілер, бірсінің есімі Зүфәр, екіншісінің Әмине. Әлі еріп күнә қалмайлар шол. Екі бізге де зор етіп мегіз қоялар. Келесі қолмаған екен. Ярай бұл атабы ғафу ет.
Курыкма, эш куркудан узган. Минин күз яшьләрем сез түгелмидер. Күрербез гомер булса. Нәрсә турында әйткәнеңне аңламасам да, күрербез, ярар. Аңлыйсың, әңкә эт. Бик яхшы аңлыйсың. Син авызыңны шамалап ачыйм. Югыйсә мин... Нәрсә син? Ләктерергә дә күп сөйләмәм. Ләктер, ләктер. Сине бик яхшы ләктерә диләр. Синең дә пычранасы килми. Әминем синең белән килмешәк. Беләбез кем икәнеңне. Авылында кырсак ясатканыңны, казаңа качып, бала төшергәнеңне дә, общагында ничек типтергәнеңне дә бөтенесен беләбез. Нәрсә беләсең син? Бала, чап аусыңны. Җаның ашып. Син нәрсә беләсең? Син нәрсә? Син нәрсә? Кая тыгыласың син? Кая тыгыласың син? Нәрсә беләсең син минем турымда? Бөтен ауылга фаш итәбез сине. Ни эшлисе сез күпекендез күкілдірі? Мен ақотының нұтай. Кім кілді әсіз мәлләмейме? Еруізе тұқта. Тұқта, мен жетті айрылабыз. Балалар қызғаныш, олардың не ғайыбы бар? Қайыр, нәрсе сілеп тұрамсың. Сен бала қадыры біле тұрған қотымысың. Нәрсе қыланасыз сізе, нәрсе жетмейсізге қойсығыз бірінші башлады. Кетік әлі, сен абар бір түгіл міне. Күрі алмайым. Кімні? Барығызны да. Яра, китәм. Бар, бар. Юлыңа ақ жәйме. Кеш білән көрішіп барысында сөйләшірбіз. Иңе қойтқаш, айлытын көрсетірлер әл өзіңе. Нәрсә беләсез соң сез? Нәрсә қыланасың сен, нәрсә кіші күлдіресің? Неге хаман, мені ғайыплы етіп шығарасың? Әкім ғайыплы, мен ме? Мен ғайыплы, мен жүлер, сен әкеуге шыққанға. Йолла, әйбәт күні ешеп етадыр. Қойын келіп шықты ол, менен шибер рәп ешірек болса бір хәл. Қоралы, сен бейт башқа сыймаслық нәрсә сөйлейсің. Ой, болад бейт менің дустым. Дуст болғаш тек бүтін ауыл сөйлей. Күнлешілер, сенің білен біз мотор, пар көгершенлерді ешеңгі шыды алмайлар ала. Қазір кішіге шана тұрған мені. Сен адама? Жегенде мен аша алмайсын. Сон, Фируза қара. Дұз кішінің қатыны болғаш. Машинаға отыртып қайтқаларға тұры келді. Бір ауылда ешеге кішіні машинаға отыртасың менде. Ауылда шыл енді қазір көпіртіп әлі нәрсе сөйлерге тұралар. Нақаққа мен аялай ағасың. Балалар қызғаныш. Қызғаныш түгі. Сен, мен бар. Балалар бірінші планда ойламада сен бұл тұрды. Шынапты. Шынапты. Бір нәрсе де болмадым. Нәрсе. Нәрсе болсы. Нендей шик боларға мүмкін, ә? Утырт машина башқа машинаңа. Утыртмайым. Ура бұзан, жиеу жүрсен аңа файдалырақ болыр.
Бу нәрсе? Аңламадың мы? Нәрсені? Қазаныңа қайтып кете аласың. Менім ондашым юқ әлі. Міне қазір болыр. Ой, бұл сен мен білен театр ойнама әлі? Жоқ, мен ойнамаймын. Менің біле ойнайлар Әмине. Ойнайлар ғана түгел. Менім хисларым таптылар, изелер, түкірелер. Ол да жетті. Мен де ормандағы пұшы шекілі мүгізлерімді ташлайым. Нәрсе бі, дұрт жаған қибыла сенің. Қоя тілейсің шында бар, нәрсе тілейсің шының ішіле. Кім білен бі, кім білен? Жақын дұстым, қара жылан, зүфәр білен. Сен аңлатасың мы, әлі шылай өз-өзің білен сілешесің мы? Аңлатам, аңлатам. Мен өзімді аңламадым. Рахмет, зүфәр қатыны Фируза келіп, сіздің қалларыңыз турында сөйлеп, менің көзлерім ашып кетті. Менде қаллар? Сіздің орманда әттілер кебік, ағашылар арасында үй күшіп яту ұғыз тұрында. Міне үшіне де екен. Ол Фирузенің күнләшу білен жүлерлер үртіні ұзатырлар да әлі? Отсыз түтін бұл, Мұямине. Ненде от, ненде түтін. Зефер бірнеше тапқыр ішке ұтыртып алып барды, іштен ұтыртып алып қайтты. Ауырлар яны алып барды. Сенің достың болғаш, ұшанып ұтырдым енді? Әнеше баштан оғайт мәдің? Әмине, бұл сөзлер гіне. Сөзлер, Әфируза сөз сөйлемеймі? Урамнан кірген қарбір ауыл ғибатына ұшанасың, әуіз қатынан ұшанмайсың. Әмине, ауылда ғайбәт ері. Ғайбәт? Ғайбәт шол мұна өзіңді айттың ғайбәт. Ербашың білен қазір ғайбәт жеп жересің мұны? Әйді? Әйді ішіңні жіңіл әйтем. Әйді Зүфәр дұстыңны шақырабыз, әйді шынан сырарбыз, әйді? Әмине, керек ме күшікілдіріп ерме? Әнеге, кімдір нәрседір әйткен, кімдір нәрседір ішіткен, оларсың сен әкеліп, сөйлеген, шыннансың сен менің мысқыл етіп, менің үстіме жент пішірақ сөзлер отасың. Ерме сен? Әлі шөпірек ме? Білмеймін енді, Әмине, білмеймін. Баш қатқан бұлай. Ой, Болатым менім, сын өзің ойлап қара. Зүфәр білен сені шығыштырам мысың? Мен бейт сені бір кімде де олыштырмайым. Өлген деді. Нешлілер? Нешәсіңдер, сөйләшмелер. Қазір басында өзбеден тұрам. Мен барып шықмас деп құрыққаным. Өмәді башсың өзіңді алсы, ә? Құсақ бұл ек, ойын іш түгіл. Өзімді келіп шағырына бек ұшаны біте алмаған едім. Түгі, біз башылаған іш ме? Біз башылаған іш ме? Тинтек, сабан тойында ұрлап бүтін ішіні қарап ете яздың бет. Яры еміп қалдылар, зұрға жібермәділер. Шоярдым, мәхәбәтлерін текшіріп қарамақ шедім дегеш, ұшандылар тағы. Эй, Алла, тоже меня текшуреше, Шерлок Холмс. Ярар, болды бит енді. Біз дегенше болды, ә? Әйді, бейірге. Бірақ қазір енді бейірге де болады. Әйді.